Swi phindhile. Swo vula ntsena ku nkarhi luwa wu fikile, muyingiseri wa Munghana Lona FM, nhlekani ka ku hlekanisa ku longa yingisela xitichi lexi ri koho nhlekani lowu namuntlha i Ravunharhu, siku i Ravunhongo ra n'hweti leya Mudyaxi, lembe ra 2024 24. Mina ni khalanga Pat Mathebula, ni n'wana risimati wa jin'we wa xitlhangomo wa xingiritano wa xicacana wa makunala wa ndandadzi ntaka wena thwi kusukela a studio 1 again, hi laha hi nga kona, muyingiseri wa Munghana Lona FM, ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM, wu humelerisiwa hi Cindani Eric Mavasa. Hi famba swin'we ku fika le ka hafu ku bile awara ka awara ya 2 nhlekani lowu kwala ka Munghana Lonene FM. Makoma ti njhani timhaka? Timhaka ti tele, muyingiseri wa mina, timhaka ti tele. Timhaka ta ti-list ta ha tikomba ti ri mhaka ya swi vulavula ngopfu loko swi ta ka timhaka ta vandla ra African National Congress. Hi ta va hi kha hi bula na vona hi nomo wa matsalani wa vandla ra African National Congress exifundzheni xa Limpopo, endzhaku ka loko ku hehliwa leswaku onge ti ku ve na swin'wana swi nga fambangiki kahle mayelana na timhaka ta nxaxamelo wa lava va fanele ku va ya kolomu va fanele va ya kona. Se hi ta va hi kha hi bula na vona hosi Rubin Madaje, lava nga ta va eka hi bula na vona tanihi matsalani wa African National Congress ya Limpopo. Kasi yin'wana mhaka leyi nga ta va kha hi languta nhlekani lowu i timhaka ta vugevenga lebyi byi nga tinyika matimba ngopfungopfu ka migodi leyi yi ku ceriwa ka migodi swi nga ri ku nawini, leswi swi tikombaka swi kha swi ya swi kulela. Se i swin'wana swa leswi hi nga ta va kha hi swi languteli nhlekani lowu, na ku lava ku ta twa ku kwala mi nga ta va mi ri koho n'we mi tiva yini hi sweswo swa vazamazama ve ri loyi a tivekaka tani hi ye murhangeri ka vazamazama, loyi a kha a laviwa hi maphorisa ya Limpopo, u hetelele a ya hundza emisaveni a Soweto endzhaku ka ku duvulana loku nga va koho. Kahle kahle ku endleke yini? Brigadier Hlulani Mashava ta va kha hi bula na vona, va hi nyika xifaniso xoxo lexo, mingiseri wa Munghana Lonene FM komba ndlela. Sweswiwani ku fika hafu ku bele awara ya 12, hi lava ku ta twa wehe ka timhaka tihi kumbe tihi leti u nga va ku ri na toho. Hi twa ku n'wangulo wa wehe wu ri yini, khome tihi timhaka hi ku ya hi ku hambanahambana ka tindhawu. Ku na mhaka yin'wana a ni tivi ku ya ringanela ku hi nga vulavula hi yoho ka Afrika wa Vulavula ke, kambe no loko ku ri ku a yi ringaneli ku hi nga vulavula hi yoho, kumbexani hi nga swi hleketa kwalomu hi nga va ku hi ri koho. Timhaka ta ku va munhu a nwa khele i sweswi hi tlhelo ra swa rihanyo swi swa onha kumbe a swi onhi? Ku na vanhu lava va nga vileliki ku va va kha va nuha khele. A ni tivi ku swi kumbe vo ka va nga swi twi kumbe vo ka va nga vileli. Se a ni lava ku loko ku ri ka hi swa Afrika wa Vulavula swi tshikeni, kambe kwala mi nga ko a hi pfunaneni ku ma swi twisisa. Mara leswi ni vulaka so i swi twa loko fika ndhawini ku yeyi ya no, ku na khele. Se xivutiso i ku swi kumbexana ku na mbuyelo wo karhi lowu hi nge le ku kayeleni hina hi lwaku na ku ri nga nuhi khele, ku hi ta kota ku ya hi tlhela hi kuma mbuyelo wolowo. A ni tivi va kwihi dokodela Jan Nkuna, ni tshemba ku lava nga kona va ta va kha va ni twa. I van'wani va lava va hi pfuna swinene ka minongonoko yo tala la ka Munghana Lonene FM hi swa rihanyo. Na n'we van'wani mi nga sala mi tala ndzhaku, hi pfuneni ku kumbexani ku na mimbuyelo yo karhi leyi nga koho, hi ta kota ku hi yivela na hina van'wana, hi hambana na ti-roll call, hi mhaka ya ku se swi ta va swi kha swi kombisa ku ku na mbuyelo wo karhi. Se i mhaka yin'wana leyi kumbexani hi nga yi langutaka yeleyo, muyingiselo Munghana Lonene FM. Loko ku ri ku ya vulavuriwa la, loko ku ri ku a yi vulavuriwa, hayi, a hi tshikeni. Loko mi ni twa hi kha hi tlanga tatana Nkhwaxu ne lava wa Afrika wa Vulavula. Kambe lexi ni xi vonaka, a ni tivi ku siku leri mi nga pfuka va ku president yi yiviwile, a yi dlayiwangi, vo yiva kunene, mi ta hetelela mi ku yini, n'wana wa Xikwembu? Phela ku sa siku president yi yiviwa, loko mi la ta vona ku vukhamba byi kula South Africa, yi ta famba hosi ni swi vona kahle, hi ku loko mo languta ku hava lexi nga xona mi xi vona ku endliwa hi maphorisa kumbe xi endliwa hi masocha, hi sungula hi ku xi languta, hi vhela hi va find guilty same time. Afrika wa Vulavula. I mhaka ya ku ku na van'wani va varhangeri lava ku hehliwaka leswaku va tlhakisiwile matolo hi mhaka ya movha liya yi laviwaka ngopfu liya, ma yi vona. Se xivutiso ku ta va ku loko xiyimo xi te taniya, vugevenga byi ka byi nyika matimba hi ndlela leyi. Hi ya huma njhani ka xiyimo xo xelexo tanihi tiko ku hi lwisana na vugevenga lebyi? Ni vula ku movha liya va yi lava ngo yi sasekini, a hi ka vulavula hi yona na muhumelerisi la, yi sasekini movha liya. Na mina loko ni yi languta na yi navela, mara na yi chava, ni chava sweswo swa yi na swi vulavula ngopfu movha liya. Se xivutiso i ku loko ku nga ku va lava va nga ka swiyimo swa le henhla va kha va tlhakisiwa, va tekeriwa timovha, hina va mbuyangwani ke hi ya va kwihi? I swin'wana swa leswi kumbexana hi fanele hi swi languta mingiselo wa mina ku ya mahlweni. Hi ta twa wehe ku u angula u ku yini ka mhaka yeleyo. Hi le ka 0860002543. Liya ya le ka hosi N'wamitwa, hi va landzeli hosi N'wamitwa va le ka yona ku ya hi voho ve ri na voho swi va hlamarisile ku hikokwalaho ka yini projeke leyi yi nga kombanga ku ya mahlweni, ve le ku yi landzeleriseni na holobye lava nga koho sweswi. Mara lexi ni tsakisaka i ku ku na nkulukumba wun'wana wa ka Nkonyani a nga ni rhumela i vutivi, a nga ni rhumela gazette liya twana ku ya lembe ri 2010 ku huma gazette yi kukula ku ta akiwa N'wamitwa Dam, namuntlha 2024 a swi vangi kona swi sweswo, a swi tangi swi va kona. Se hi tivutisa ku hi fike njhani ka xiyimo xa muxaka wolowo, mayiva. Se kasi yin'wani hi tshama kha hi vulavula na muhumelerisi laha, nongonoko lowu wa n'wina tanihi vayingiseri, hina hi haxela n'wina, kambe ke ha languta loko hi pfuka nampundzu ku namuntlha timhaka leti ti nga koho ti fambisa ku yini, hi vulavula hi ya kwihi, hi vulavula hi ya kwihi. Ni hlamale ngopfu loko ni rhumeriwe hungu leri. Ehlekane muhaxi, ni na ku navela na ku tshemba ku i nga ri mi nga kuma voice note leyi mi sendelaka yona, tanihiloko mi kha mi swi tiva ku vaakatiko va ku siyisa ka khakhala ku ya fika ka hlomela, a ni ri hi le ka ncinga hi kulukumba ya ku lava patu. Switolo tihosi ta hina na van'wani va vakulukumba va fambini va Pitori ne, leswi va nga fambisa swona va vuye va hi sendela notification yo karhi ya ku kombisa ku namuntlha la ka nongonoko wa Afrika wa vulavula, hi laha hi nga ta twa timhaka hinkwato ku va fambise kwini, ku tolo a va hi byelanga. Se hi le ku yingiseleni ka radio sweswiwani, hi twa mi nga vulavuli hi swona muhaxi, se hi la ta tiva ku a vo mi hembela kumbe a swo endlisa ku yini. Na loko ku ri ku vo mi hembela, hi kombela ku va foyinela mi va vutisa ku hikwalaho ka yini va hembela xichavo hi vito ra n'wina. Hina hi tiva ku sweswiwani n'wina mi ta vulavula hi timhaka ta patu ra ka khakhala, a hi ta kombela ku mi hi pfuna, i nga ri mi nga kuma voice note yaleyo, va ta kota ku va khawula wunwa hi mhaka ku hi tshike na leswi a hi fanele hi swi endla. Hi tiva ku Pat Khalanga i ta va kha vulavula hi patu ra kusuka kwini aka khakhala ku ya fika ka hlomela, se swi komba ku va tirhise mavunwa hi vito ra n'wina. Se loko n'we mi nga swi hlayi, hi swi teka n'we hi n'we mi swi kandziyelaka, hi pfuneni muhaxi ku ya mahlweni. Inkomu. Se Afrika wa vulavula yi humelerisiwa hi Ncindani Eric Mabasa, i muhumelerisi, a yi humelerisiwi kun'wani va nga ta ku ha mi ta swi twa ka Afrika wa vulavula minduku. Na ku loko ku ri ku ntiyiso leswi miyingisela swi vulaka swa ku tihosi, ai tihosi ti ze ti lava Afrika wa vulavula hi leri nge yini, a ni ku na swiviju, ku na to ba nsimbi, vanhu va ta ti ku ya xitiviso hi lexi, na ku kwalaya va nga tsala kona ku xitiviso xi ta twala ka Afrika wa vulavula, hikokwalaho ka xi nga tsariwangi xitiviso xexo xi yaku ka Afrika wa vulavula, kwala va nga tsala kona va vhe va tsala va ku hayi fambise leswi na leswi na leswi na leswi swi ya ka Afrika wa vulavula mhaka yi hayi ya. Se na ku ma swi vona ku hina ha swi tiva loko hi pfuka nampundzu ku timhaka leti ti nga rhanga mahlweni la tikweni hi tihi leti ku vulavuriwaka hi to tihi, swi nge vi ntiyiso ku hina se ka tanihi Munghana Lonene FM xitiviso, kumbe ku nga ri Munghana Lonene ka Afrika wa vulavula, se hi ta va hi kha hi tisa switiviso swa ku patu ri ta endlisa ku yini. Loyi a nga Somerset West yena swi n'wi khumba njhani sweswo? Ni vula laha nga le Hluvukani swi n'wi khumba njhani? Laha nga le Rustenburg ke? A hi swona. A ni tshemba mi yi kumi nhlamulo. Va mi byerini musi ku va fambe njhani ne? Ya ka tika ke. Kama mi tumingiselo me 0860 002543, nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela nteni muhumelerisi i Ncindani Eric Mabasa, mu n'wi kuma ka Mabasa ES, Mabasa ya B, Mabasa ES at sabc.co.za. Hi laha mi kotaka ku va mi ringanyeta leswi mi twaka ongeti a mi ta tsakela ku va hi vulavula hi swona hi ndlela yaleyo. 0860002543, nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Xitlhangoma hi loyi. Nhleka. Nhleka ntatana Thebo, minjhani? Hi pfukile papa, minjhani? Hi pfuke swinene mhani. A khensa. A tolo ni twe nkulukumba un'wanyana a vulavula kombisa hi tlhelo ra leswi vaakatiko va nga swi tiveki ha kona hi tlhelo ra tipolotiki na van'watipolotiki, leswi va tekisaka swona, anti hi Xitsonga ni nga swi vekisaka ku advantage ka vaakatiko lava nga tiveki tipolotiki. I vulavule mhaka yin'wanyani, tatana Thebo, hi yona ngopfu. I loko ho langutisa sweswi leswi swi fambisaka swona tikweni, swi tikomba ingaku lava va hi rhangelaka hi tlhelo ra tipolotiki va swi vone kahle ku vunyingi bya vaakatiko va South Africa tipolotiki a va ti tivi, a va ti twisisi. Hi yo mhaka loko ho langutisa, ku hava accountability a kusuka ka varhangeri. Loko ku ri ku na leswi va nga swi fambiseki kahle, vaakatiko hi xitalo a hi swi tivi ku hi fanele hi endla yini ku va tikuma va kha va na vutihlamuleri va varhangeri va hina. Ku fana na sweswi swa ku vanhu va tshembisiwe damu hi 2010 na namuntlha la sweswi. Ku na leswi nga ta endla swona. Va swi tiva kahle ku vaakatiko lavaya i vanhu vatsongo lava va swi twisisaka, ene lava va swi twisisaka a va na ku navela ngopfu ku nghenelela ka swilo swa tipolotiki, mara va karhi va swi twisisa. So swi endla ku lava vo tala va lavaka ku pfuniwa va nga koti ku pfuneka. Ene swilo leswi a no vona ingaku matwa mo loko ka generation leyi hi nga ka yona sweswi, kusuka sweswi ku ya ka vo ma 20 years, loko a wo sungula lembe leri taka, kumbe tiko ra hina a ri ta pona ka khombo leri hi nga langutana na rona kusuka ka vurhangeri bya tipolotiki. Loko ko sungula lembe leri taka, ku ndliwa yini? Mavonelo ya mina hi lama, tatana Khalanga. Ma vona, loko nkarhi lowu hina hi nga kula hi wona tolo, la u ta swi mixa swi va swimbirhi. Hi minkarhi liya hina hi nga kula hi yona, loko ha ha ya xikolweni, religious education a yi boha a primary, a wu yi dyondze, a u yi lava kumbe nga yi lavi, a wu ta fika yi tshika high school. A ni hleketa ku na political education a yi ta pfuna loko kusukela le ka basic education le hansi leyi, vana va kula va kha va dyondzisiwa ku politiki i yini, va languteriwa yini, i yini va fanele va xi endla loko swi te nge na loko ku fika nkarhi wo karhi a fika va swi tshika xikarhi, mara va ri na vutivi hi politiki, va swi twisisa ku why va fanele va vhota, na ku hikokwalaho ka yini va vhotela munhu wo karhi kumbe nhlangano wo karhi wa tipolotiki, na ku loko va nga tirheliwi va fanele va endla yini. Hinkwaswo leswiya no twa ingaku a swi ta hi pfuna ngopfu ku ri tiko ra hina ni vona ingaku a ri ta poniseka ka leswi khombo leri hi nga langutana na rona. Loko mo swi langutisa kahle, tatana Thebo, loko ni vulavula so, ni vulavula ni langutise swirilo leswi ni swi yingiselaka masiku hinkwawo ka xiyanimoya kusuka ka vaakatiko. Swin'wana swi nga fanelanga na ku swi ta moyeni, mara ni kota ku swi twisisa ku vanhu va ka hina a va tivi tipolotiki kumbe ku ti twisisa. Kambe loko ku ve van'wana va ti tivi kumbe ku ti twisisa, hi sungula kwihi ku va kota ku ti tiva kumbe ku ti twisisa? Na swi twa ku ringanyeta kwaloko ku kumbexana na le xikolweni a ku fanele ku va na political education, kambe ke lava hi nga ha ri ku xikolweni, vo fana na hina, se ti dyaku ti ya kwele magoveni, hi ya dyondza kwihi tipolitiki leti loko ku ve a hi ti kumangi xikolweni? A ni ta ringanyeta ku van'watipolitiki lava va nga kona kwalomu ka tindhawu leti hi tshamaka ka tona, a ku vi i vutihlamuleri bya vona ku vanhu va ka vona va swi kota. Hi ku ni twe na ni kombisa tolo na tolweni ku na vanhu va nge vhoti, ene loko mo n'wi vutisa ku why nga vhoti, a ta ku ni hava mati. Ma swi vona, xana ku vhota swi helela kwalaya ka mati ntsena na? A hi swona, ma swi vona. So ku na munhu a nga a ya ku vhoteni loko ku vhotela hi Ni tsundzuka hi lembe ra nga ku ri 2012 ku nga 2010, loko President Jacob Zuma va humesa, va xafula palamende ya vona. So i mina ni kombisa ni ku loko wo tshama another 10 years hi karhi hi fambisiwa hi mixavo leyi fambisaka hi wona. Hi ta va ri nghozini ngopfu, hileswaku tipolotiki ta la a South Africa vanhu va twisisi hakunene. Marco. Ni mi yingiserini, lava ku twa ku leswi vanhu va nga ti twisiseki hakunene, hi fanele hi endlisa kwini ku vanhu va hetelela va ti twisisa? Kambe yanani mahlweni. Hileswaku people, they must understand ku loko hi lava ku humelela a South Africa, hi lava yini? What do we need? Lexi xi lavaka ngopfu, ene hi nga xi kuma njhani? Like hi vulavula hi, a hi nge, job creation, service delivery, hi ku economy. Se loko hi lava ku humela ka swilo leswiwani, hi fanele hi kuma government leyi nga ta swi kota ku hi vuyisa sweswi hi swi lavaka. A hi kumi vanhu lava vulavulaka ntsena ku hi ta endla leswi, hi ta endla leswi, hi ta endla leswi. Va fanele va vutisa ku loko mi kumbe ta job creation, mi endlisa ku yini? Loko ku service delivery phela hi vula hi ku leswi fanele swi endleriwa vaakatiko i mapatu, swibedhlele swi fana na hinkwaswo ka swona leswi swi humelelaka. Ikhonomi vula hi mani? Mitirho vula hi loko ku ri na timayini na tikhampani na mapurasi atikweni. So now vanhu va tipolotiki, loko mo tsundzuka, un'wana na un'wana loyi a humaka swi boha ku a hembela vanhu kumbe ni ta mi leswi. Se vanhu ku a hi swi twisisi, ho twa ingari leswi a swi vulaka i ta swi kota. So ku twisisa tipolotiki swi vula ku a hi twisiseni ku xana leswi munhu a swi vulavulaka hi leswi a nga ta swi kota na, kumbe u vulavula ku i fanele a va na power na. Loko mo languta matiko ya le handle lava nga tala va neighbors ta hina, you ask yourself, va tise ku yini? Va te njhani la? Why va ri la? I mhaka ya ku va endle sweswi hina South Africa hi swi endlaku, hi bayizisiwa hi van'watipolotiki va ku a hi tekeni misava hi ta endla leswi, a hi tekeni misava hi ta endla leswi. Hi laha misava hi ta endla misava, kumbe hi laha mintirho, kumbe hi laha service delivery, kumbe hi lava economy. Se but then ku vanhu va swi twisisa, a hi yingiseleni vanhu lava nga tipolotiki. A hi languteni ku loko yi sungula inani ya hina, ANC hi yona leyi a yi khome nani ya tiko ra hina, a yi hi margin ya le henhla. Mara van'wanyani, EDM huma ka ANC, OP huma ka ANC, EFF huma ka ANC, sweswi hinkwato party huma ka. Why va humini aka that party, organization party? It's not because hayi mhaka ku va lava ku ta hi pfuna. They need power, va lava power. Ni khomeleni nyana, ni ta kota ku mi vutisa xivutiso nyana, mi ta hi ta nghenisa van'wani. Kambe ni khomeleni tani sungula ni kuma tinhlokomhaka ta mahungu lawa. 29 timinete yi nga se ba awara ya 1. A hi tweni ku mahungu ya misava ya awara ya 1 ta emisekweni. A hi amukeleni Bongi N'wamun'wanati Maluleke ya vongiwile sweswo. Mingisero Munghana Lona FM, hi kotara ku nga si ba awara ya 1, hi ta va hi kha hi bula na hosi Robin Madaje kusuka ka ANC Limpopo. Hi vulavula hi timhaka ta xaxamelo wa va yimela ku langwa, kumbe ti-list ta vandla leti ku hehliwaka leswaku onge ti ve na ku ngheneleriwa. Se hi ta va hi kha hi twa ku kahle kahle ku endleke yini hi ndlela leyo. Se xivutiso lexi nge le ku xi vutiseni ka wehe, hikokwalaho ka yini swi ri na nkoka ku va ku vulavuriwa hi timhaka ta ti-list? Hikokwalaho ka yini timhaka leti ta ti-list ti tikomba ti ri na nkoka ngopfu? Vanhu va vilela loko va nga ri koho. I ku vilelela sweswi hi vulaka ku va vilelela ku lava ta hi korhokela, va lava ta hi pfuna, va lava ta hi antswisela xiyimo, kumbe ku na swin'wana ku tlula kwalano ke? Hi le ka 0860 002 543. Mani hetisana miyingiseri lava ni nga va khomisa laha. Ni khensile ku va mi kote ku ni khomela riqingho ra rolero. Ni twa mi kha mi vulavula hi timhaka ta ku mavandla yo tala ya huma ka vandla ra ANC va lava power ku va ta kota ku endla yini hi yona, miyingiseri wa mina? Power va ta kota ku lawula swilo swa mfumo, leswi public sector. Va ta kota ku va na matimba ya ku teka mali leyi fanele tekiwa kona ka mfumo, kumbe ku lawula laha. Kumbe sweswi mi vutisa hi timhaka ta ku na ku hikwalaho ka yini. List liya ya nhlangano wo karhi yini yini yini. Vanhu lava a va lweli nchumu, va lwela ku ta dya, va lava ku ta dya, a va lava ku ta endlela service delivery, va endlela vaakatiko hina hi nga la kaya, va lava ku ta dya. Hinkwaswo leswi humelelaka leswi, munhu loyi a nga na power a hi komi a languteni the late Mugabe loyi a hi tekeli misava, a nga tekeli ku misava leyi yi endla yinani, a tala ku nyika maxaka ya yena, vana va yena na va ndla yini, va leswi va ndlaku swona, Zimbabwe yiwa. Na mitwa. Va lava power vanhu aka tipolitiki. U wena kota ku nghena palamende na ndyangu wa yehe, wena misa mihlupheka. Sweswi ta swi vona ku busy emapatwini, ku busy hi mati, ku busy hi yini. A ku fiki ti-election a ti hundzi, mi nge va voni vanhu valava ku tele la hi tibodi la hi kun'wana na kun'wanyana swi hakiwe. Kambe mi nge va voni hi ku a mi va vitani. A ni ngo n'wina mi na mfanelo ya ku n'wi vitana loko a ri meyara wa n'wina kumbe khanselara wa n'wina, kumbe vula ku hey, ni la tata ni ta ku vona. Hikokwalaho ka yini sweswo swa ku taniya? A va ha pfumeli maxe. Loko se ti fambeni, nge ngheni office ta voho, you cannot go there office ta voho, i nge va voni. A va ha pfumeli naswona a va ha khomi. Va ta vuya loko se va karhi va se va ta ku hi hembeleni, va lava power, ni nge va kuma vanhu valava. Va kuma hi wetse ni vurini last time, van'wana va yima na mina, wa swi vona. Loko mi ta swi vona, loko tlhe hi tshama another 10 years from swona, hi ta we will be down in the drain, swa ku hi ta vona ta xaniseka. Ku ta vona ku ta pfuneka vanhu va ku huma handle ku tlula hina va la kaya. Mi vula yini kwala ka ku pfuneka vanhu vo huma handle ku tlula hina la kaya? Hi ku ma-business lama nga kona swisiwani, swiphaza, tiyini yini yini, swa vanhu va le handle. A Pitori Sandton tshama vanhu va le handle, a Johannesburg tshama vanhu va le handle. Swa ku n'wina n'wana wa n'wina loko a xikolweni ta ya a ya hayara yindlu a Sunnyside ka munhu wa huma Nigeria, a ku va ku, "My friend, this is my flat." Kumbe n'wana wa n'wina ta tshama Swetla, Alexander, mara vona va tshama madorobeni, hawu. Nyametweni. Hi swona, Mkhensi. Inkomu papa. Swi vula ku siku rin'wana hi fanele hi tshama hansi hi vulavula hi yoho yaleyo, ku hi fike njhani kwalaho ka xiyimo xo xolexo, nako loko ku ri ku swa koteka ku hi nga xi papalata, hi xi papalata njhani xiyimo xo xolexo. I mhaka leyi kumbexani hi nga yi langutaka hi ri hi timinete ta nkaye leti nga sala. A hi buleni, a hi vulavuleni na katsongo timhaka leti ta ti-list leti. Hikokwalaho ka yini swi fanele swi va mahungu? Hikokwalaho ka yini swi twala onge minkarhi yo kala swi pfuxana hoyihoyi? Sweswiwani ni vulavulaka, ku na xirho xa vandla ra African National Congress xi nga hetelela xi ya na le court, ivi court yi bakanyela tlhelo, kambe a yi nga bakanyeli tlhelo leswi a xi virila hi swona, a yi bakanyela tlhelo ku e-e, i swa xihatla. Se ya ha ya khoto liya yi mhaka liya, kambe a hi yona ntsena, ku na vanhu vo tala lava va nga koho. Ni tsundzuka malembe ndzhaku ku ve na xin'wana xirho xa vandla, na xo xi nga hetelela xi ya khoto, xi hetelela xi xaxametiwa ka nxaxamelo wa lava va yaku a ka huvo yo endla milawu hi mhaka ya ku va xi hundze hi le khoto. Se xivutiso ku hi fike njhani kwala ka ku swi fanele swi fika laha se munhu a twa kongeti swa boha ku yena a ya, kumbe a swa boha ku a nga yi? A hi mitweneni, hi le ka 0860002543. Namuntlha hi vulavula hi va African National Congress. Hi yo mhaka hi rhambe na voho hosi Madaje, lava nga ta va kha va hi pfuna ku va hi bula na vona, hi twa ku xana va angula va ku yini ka mhaka yo yeleyo. Hi le ka 0860002543. Na ri teka riqingho rero endzhaku ka leswi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula, 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. Twi kusuka a Studio 1 Giyani, hi laha hi nga kona mingisero Munghana Lona FM, noko ya Afrika wa Vulavula hi ku haxela ku wona. A hi koti ku angula ku yini teri. Hi ta va hi kha hi bula na hosi Ruben Madaje sweswinyana hi timinete ta tsevu leti nga sala. Hi ta bula hi timhaka leta nxaxamelo lowu wu twalaku ku ongeti ku twala ku nga va wu nga fambangi kahle, kambe hi ta bula na vona ndzhaku ka loko hi twe vayingiseri vambirhi vanharhu, hi twa ku vo va angula va ku yini, ku fana na loyi enhlekani. Nhlikani, mpfukeni Bobtalk. Hi pfukele, minjhani papa? Ah, hi pfukeni xikhulu. A khensa. Eh di Botpet. Botpet la ku famba le ayi Botpet. Ni mi yingiseri. La ku vulavula le Alice Botpet. Loko hi joyina politiki hi ndlela ku hi kuma power and then hi kota ku tirhela vaakatiko. Xikongomelo xa ti-politician, politician ya ntiyiso i ku va yi tirhela vaakatiko a handleni ko vuyeriwa. Se list leyi ndlaku huwa leyi, vanhu vo talo ve le ku va le ku laveni ka ku tivuyerisa, ve le ku laveni ka mintirho hi mhaka ya vanhu, hi mhaka ya tivhoti ta vanhu. So there is no need ya ku ANC yi nga za yi yisiwa a court hi mhaka ya ku a ni kona ka list. A no fanele ni amukela ku nkarhi wu ta fika, botpet. Hambi ni kha ni swi vona ku ongeti a wu fikile ku ni va koho ka list, wun'wana lo ni bakanyela tlhelo. Na un'wana hi fanele hi ri tikhanselara khale, mara ku na vanhu lava nga va mara hi mhaka ko ho tirhela vanhu, hi yo swi tshikisa sweswiya, mara hi ha chumu. Ene xin'wana lexi ni lavaka ku xi kombisa, botpet, mi n'wi twini president wa ANC Youth League, Collen Malatji, loko a kombisa ku va ala ka ANC a va kona ka list ya NEC na PEC. So ene mi ta tsundzuka ku ANC Youth League yo yoxe ya ha ku tumbuluka, a yi nga ri kona, a yi nga ri kona, ya ha ku tumbuluka hi kwala vo masungulweni ya vo July 2023. So ANC Youth League a yi mobilizangi hi ku ringanela ku va va kota ku va qualify ku youth yi deployiwa ka PEC ni la ka NEC. So a ku nga ri na need ya ku nga za sweswi ku holoviwa. Aim ya ti-political party ku campaigna va ka power. Mara hi ku komisa, vanhu vo talo, botpet, vanhu vo tala lava va ngo van'watipolitiki a va lavi ku tirhela vaakatiko. Their passion a hi ku tirhela vaakatiko, i ku ti vuyerisa vona na mindyangu ya vona. Loko a ku nga ri ku ti vuyerisa, why ku ri na need ya ku munhu a spenda tiloyara a yisa political party ya yena leyi a yi rhandzaka a khoto ku why mina ni nga ri kona? A ni na vula ku i ya hi mhaka ku wa swi vona ku hayi kona a ku ri nkarhi wa mina lowu wa ku ni korhokela vaaki, kambe a swi kotekangi hi mhaka ku swimanimani na swimanimani va ni bakanyele tlhelo. Ya, that's why ni kombiseni, botpet, ni ku ni ta nyika xikombiso ku fana na loko vanhu va ni vhota ku ni fanele ni ya ka district or ni ya ka provincial executive committee, ku va ku ri vaakatiko kumbe ku va ku ri timembara lava va nga na va ni tshembaka. Se swa endleka ni fika ni sayitiwa laha, se ku ni nga cause ti-negative impact ka political party ya mina, hambiloko ni kha ni swi vona, botpet, na miyela, botpet, nkarhi wu ta fika. Ta nyika xikombiso, botpet, loyi hambiloko ni nga tlheleli ndzhaku, hi loyi the current president, Cyril Ramaphosa, wa ha ku ndla president sweswi, mara a fana a ve deputy president khale, a fanele president khale, mara hi mhaka ku a ku ri na vanhu lava va ri ku n'wi kavanyeteni. Mara the former president Nelson Mandela ku yimanyana, nkarhi wa wona wu ta fika, and impela wu fikile. Tanihiloko ni nyike xikombiso ku hina van'wani hi tirhini leswi hi nga tirha swona, va wina vanhu, va tlhela va nga hi cheki, hi hava nchumu, mara hi yo relax hikuva a ri hi Xikwembu xo xi tivaka. Mara me leswi hi kombisa, botpet, there's no need ya ku yisa political party ya wena i ku why mina ni nga yanga masipala, why ni nga vangi ward council. Wo swi tshikisa sweswiya, va siku rin'wani vaakatiko va ta swi vona ku munhu loyi i yi tirhelini xikolo xa mina. Ni metwele, papa, ni khensini. Hlayisekani, botpet. A khensa. I ri tirhini ivi vanhu va humelela, va ta va nga ha hi cheki, ana hi ti tshamela hi ti relax yana endi. 0860002543 a hi ku tumingisi rome kuwe u khome ti timhaka kwala u nga koho nakona ku ya Afrika wa vulavula hi ntirho. Hi ta ya ka hosi Madachi, kambe hi ya ka vona ndzhaka leswi. Afrika wa vulavula. Kambe lexi ni xi vonaka, a ni tivi ku siku leri mi nga pfuka va ku president yi yiviwile, a yi dlayiwangi, vo yiva kunene, mi ta hetelela mi ku yini, n'wana wa Xikwembu? Phela ku sa siku president yi yiviwa, loko mi la ta vona ku vukhamba byi kula South Africa, yi ta famba hosi pepe, ni swi vona kahle, hi ku loko mo languta ku hava lexi nga xona mi xi vona ku endliwa hi maphorisa kumbe swi endliwa hi masocha, hi sungula hi ku xi languta, hi vhele hi va find guilty same time. Afrika wa vulavula. Khalanga Pet Mathebula eka Afrika wa vulavula. Mara leswi va nga le ku humiseni ka swona. Tipolotiki letiwani kumbe palamende swi le ku ni vileriseni ku vo tala va vona va huma hi ku ya tikhoti, va huma hi ku va va ri na minandzu. Na tivutisa ku sweswi vuriwaka ku ri hlampfu ra khale ri tiyisa hi lerintshwa, loko ri ri rintshwa ri ta ra ha ta ri kuma ra khale na? Naswona ra ha ta ri kuma ra khale na? Ende loko ri kuma, ta ri kuma ri ri njhani hlampfu ra kona? To ri kuma se ri wini musi ku nga ha ri na nchumu? Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. 15 timinete ntsena yi nga se ba awara ya 1 ka Munghana Lonene FM, makombandlela ntiri. Sweswi hi lava ku bula na matsalani wa ANC Limpopo, hi vulavula hi timhaka ta swihehlo leswi vulavuriwaka swa timhaka ta ku onge ti-list a ti fambi kahle, ku na van'wani va kotaka ku nghenelela, va nga nghenelela va nga ti nga fambi kahle. Kahle kahle vona tanihi ANC Limpopo va tiva hina. Hi amukeleni vafuwi va Msanda, vo Rubin Madaje, hi bula na vona nhlekani lowu. Va Msanda, nhlekani. Nhlekani wa kahle, comrade Khalanga na vayingiseri va Munghana Lonene FM. Ey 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 ey, comrade, ha a ri comrade Vamsana, a hi sunguleni la. Timhaka leti ta ti-list leti ti ve mahungwini swinene. Ni mi voni mi kha mi vulavula na le ka SABC 2 siku rin'wani, ka SABC News kahle kahle siku rin'wani, mi kha mi vulavula endzhaku ka loko ku ANC Limpopo ku hetelele ku fika laha ku yiwaka na le court. Kahle kahle ku le ku ndlekeni ka yini hi ti-list leti, laha vanhu va zaku va twa onge ti kumbexani onge ti a ti fambangi kahle, van'wani va nghenelerile, n'wina mi ku mi ta lavisisa? No, ti-list leti hina hi nga kota ku vulavula ku hi tona i ku hi fana ku hi kota ku hambanyisa mhaka ya court na mhaka ya list ya Limpopo Provincial Legislature. Mhaka ya court, hi yile hi yin'wani wa membara wa hina a nga hlamusela, a nga ya court ku hlamusela court ku u hleketa ku hina a hi fambisi swilo kahle, yena marhavi ma ta va ma mu langile, hina hi murobini, ende u yi hi xihatla. Se khoto yi fika yi mi hlamusela ku hayi, boti wa hina, mahungu wa wena a ma jahangi. So hi vuyisa sweswo swa ku court yi teri mahungu lamaya a ma jahangi. Mahungu lama ma list ya provincial legislature, ku vi na nkinganyana, Khalanga na vayingiseri, wa ku list ya Limpopo i fambile nhlengeletano lowu u vitaniwaku PEC extended meeting, i approviwa aka PEC extended meeting, ku va ku sele ku ri isiwa aka NEC extended meeting. I ya ka NEC extended meeting, i approviwa, swi hela, ku va ku a ka ha ri na meeting wun'wani u fana ku nghenelela ka list loko swo za swi heta ka NEC extended meeting. Loko hi vona list ya leyi ka i nga nghenisiwa ka IEC, hi ngo hlamala na hina ku ku nga ku na vanhu va ntlhanu lava va nga nghenelela, either va ngheni hi faster kumbe i munyangwa wa le ndzhaku, because a wa mahlweni a hi va vonangi loko un'wana na un'wana a kha a nghena i wa mahlweni. So hi ngo tsalela papila kwele henhla ntsinda wa hina ku va byela ku hey, list leyi ku na i na swihlamariso, swihlamariso leswi a hi tivi ku swi ngheni kwihi, because loko hi heta na n'wina le ka NEC extended, vanhu lava va nga tshamangi laha va nga tshama kona. So le a henhla va ku hayi, tanani mi hi hlamusela hi milomo. So hi ya yi va hlamusela hi milomo, va ku hayi, na hina swa hi hlamarisa, swi ta lava ku hi swi langutisisa kwala tiofisini ta hina ku ku humeleli yini. Mara ni lava ku ri ni swi vulavulela kahle ku a swi yelani na IEC, i swilo swa hina swa internal swa ANC. So swi le ku lavurisisiweni, hi ta kota ku hlamusela va marhavi ya hina na vayingiseri loko investigation yaleyo i nga ta va i hetile. Mara sweswi vanhu valava va nga affected, ku ta va na mihlengeletano ya ku vulavurisana na vona, ku van'wani, because van'wani va yimi ka ti-position ta van'wani, and van'wani swa hi hlamarisa ku va ngheni njhani. Hinkwato ti-group leti timbirhi. Ti ta vulavuriwa na tona ku un'wana na un'wana a nyikiwa nkarhi wa ku na yena a kota ku hefemula. Se lava vo nghenelela ku va ku ri yini xi susumetaka xiyimo xa muxaka lowu hi ku vona ka n'wina va Musanda? A yi koti ku tiva, Khalanga na vayingiseri, ku ri ku nga va ku ri yini, because a ni la emisaveni ku na swilo swo tala. Maybe van'wani va nga va va khongerile, maybe va nghenisiwe hi Xikwembu, kumbe van'wani va ta va nghenisiwe hi vokwakwani va vona va nga le hansi, kumbe swi nga va swi endliwe hi vanhu va nga le tihofisini. A yi koti ku swi tiva sweswi until such time investigation i ta kota ku hi hlamusela ku ri ku nga va ku humeleli yini, because a hi tivi kumbe hi masingita kumbe yini, a hi tivi. Se hi ta yimela investigation, yona yi nga ta hi byela. Mara hi lava ku hlamusela ku process leyi i ta move hi xihatlanyana, because all of us la ka ANC hi fanele ku hi hlonipha ti-decision ta marhavi ya hina. Loko marhavi ya hina mo za ma vulavula ku hayi, Madaje a hi lavi ku a va party ya list laha ka ANC, ku ya hi milawu ya hina, hi boheka ku swi hlonipha. A va talangi ngopfu musi Vamusanda, a ni mi ri five, ha five i va mani? A hi koti ku mi hlamusela, Khalanga na vayingiseri va MLFM, because ha ta lava ku hi sungula hi vulavula na vanhu va lava va nga affected, na vanhu lava va nga kuma lucky yaleyo ya masingita, ku mi kuma ku va tikuma va tshamile eka swiyimo swa van'wana. No, ni mi twini ndaba ezi ta khensa swinene. Leyi liya mi nge te yi baka yi vekeriwe tlhelo loko yi kha hi hetisela, a mi se twa nchumu ku ya tlhelela kumbe njhani? Leyi ya va nge te a hi ya swihatla, a yi jahangi? No, a yi se kuma maphepha, na loko va tlhelela a va se yi seva hi maphepha. Loko va nkarhi wolowo va nga ta tlhelela, hi swi vulavuli kahle hala ku swi vulavula hi nga ti pfinyingi, ku na loko vo tlhelela ha ta va opposa, because hinkwawo ngaku va lava ku nghenisiwa, va lava ku yisiwa palamende hi ti-court, a va ha lavi ku yisiwa hi marhavi. So loko vo yisiwa hi ti-court, swi vula ku na kwele palamende va ta va va yimeli ti-court, va ta va va nga ha yimelangi marhavi. Na mi twini matsalani, hlayisekani, va na siku lerinene, ku dya ku engeta. Hi khensi ngopfu, Khalanga na vayingiseri va MLFM. Hi sweswo, mingisero Munghana Lonene FM, makomba ndlela va lava hi mbatwa i tatana Rubin Madaje kumbe Vamusanda Rubin Madaje, va nga matsalani wa ANC a Limpopo. Va vulavulaka hi timhaka ta ku ri nxaxamelo lowu vo va nga hetelela va twanane wo tanihi vandla ku hi wo wu nga ta yisiwa wu kha wu khumba xifundza xa Limpopo. Loko se va ya wu languta le ka IEC, va vuye va kuma ku hayi, hayi, ku na van'wani va nga nghenelela. Hina hi ku ngheneleriwa tilayini te to phaka swakudya swi helela kwalano, hayi, ne le ka list van'wani va nghenelerile, ve ri kwalomu ya ka ntlhanu. I va mani n'we mi va tivaka? Hi byeleni ka hi ta kota ku va tiva ku i va mani vo nghenelela, kumbexana hi ta va vutisa ku va nghenelele va susumetiwa yini. Kambe ku ya hi Vamusanda lava Ndabezitha, ve ri a va nga koti ku vula mavito ya vona hi ku tanihi vandla va ha ri ku endleni ka vulavisisi ku kahle kahle i mani a nga fika a cincela mani. Swi vula ku mi ndlisa ku yini n'we va vandla? Hi byeleni loko mi nga mi ri ka tinhlengeletano leti, loko mi heta ma kombisana ku hayi, list ya Limpopo yi tshamise leswi, list ya Vhembe yi tshamise leswi, ya Mupani yi tshamise mi va mi kha mi swi tiva ma mi lera ra ku nga tlhe ku va na lava sweswi va nga va ka va kha va vilela va ku phela laha a ku ri na mina, sweswiwani ku nga nghena ncindani hi laha a ku ri na mina. Swi nga va swi fiki kwala ka ku ma va mi kha mi swi tiva. Hi byeleni ve le ka nhlengeletano yin'wani Ndabezitha, hi yo mhaka hi va chuchini hi xihatla va kambe va hlamuserile leswi a va fanele va ta va ta hlamusela swona. Se hi lava ku ta twa wena mingisero mehe le ka 0860 002 543. Ta bula hi yo ku fika kwalaya ka awara yan'we. Loko se hi vuya ka awara yan'we, hi la se hi ngeteri hi lava ku languta ka timhaka letiya ta vugevenga letiya ta hi languta ku timhaka leti ta vazamazama leti ti endlisa ku yini. Kambe a hi ku twi mingisero mehe 0860 002 543. Nongonoko ya Afrika wa Vulavula hi le ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Swi komba yini leswi loko ku va na vanhu lava pfaka va tinghenisa ka nxaxamelo ku ve a va nga ri kona ka nxaxamelo wolowo, lowu ku ve hi ntiyiso leswi swi nga vulavurisiwa xiswona? N'we mi ri yini? 0860 002 543. Hi yo mhaka hi ku Hi rito eka lava va ri pfumalaka, Afrika wa vulavula. A hi tweneni loyi muyingiseri nhlekani. Hi mhaxi minjhani na? Hi pfukile minjhani muyingiseri? Loko na mi susiwe ka list man no bula. Khalanga ya i nge kumbexani sweswi n'wana. He Khalanga loko mo langutisa ndazundhazu leyi hi nge le ka yona ne ni ku swi endliwa hi swin'wana leswi Ndabezitha a va kha va swi vula. Ndhawuzindhawu leyi hi nge le ka yona that's why mi kuma ku yi khulukela na kwalaya ka ku lava vo nghena hi lwangu na le ndzhaku ka yindlu va nga nghenangi hi nyangwa swi endliwa hi yini na mina hava nhlamulo kambe va swi veke hi ndlela leyi nga endla ku ni tshuveka ku kahle ni nghena amoyeni ku ri mi vhela mi swi vona laha ku ri minkarhi yo tala loko munhu a za a nga ngheni kahle hambi a ku vula ka miyingiselo yin'wana a vo lo miyela va nga vuli nchumu va nga swi na mhaka Xikwembu xi ta swi vona loko hi teka xikongomelo xa ku nghena eka nxaxamelo i va i ya nghena entirhweni lowu i nga langutela ku tirhela vatirhela tiko ni ta yi katsa na leya ku a swi bohi ku vatirhela vaakatiko va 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 ti tiva ngopfu tipolitiki a swi bohi na nyana swi endla ku swi nga bohi hi mhaka ya leswi ku ri loyi a tekaka xitulu i fanele a swi tiva ku i tshame henhla ka xitulu xo endla yini hina vaakatiko va mbuyangwana ntirho wa hina i ku ri hi landzelerisa leswiya hi nga tshembisiwa a swi lavi bohi ku i za i va politician swo lava i ri mulandzelerisi loko a hi ri ka business a hi ta ku va n'watipolitiki ne hi sungula le ka vona hi ku vo varhangeri a mi hi tshama hi ke hi ku leadership leadership loko a ku ri ka business a hi ta vulavula hi market segment i fane i tiva tikhasimende ta wena ku a wu teki ntirho lowu i nga ti tiviki tikhasimende ta wena ku tshama hi khe hi tsatsanyula a swi vuli ku hi swona swi nga kahle ku na leswi a swi fanele swi ndliwa automatically hi nga tsatsanyulangi mati mapatu kavula loko swi humelela swin'wana leswi va nga swi voni kana ni swi tivi ku va hanya ka misava yihi maybe ku na lwandle xikarhi ka van'watipolitiki na hina vaakatiko ivi ku tlhela ku va na nambu xikarhi ka vaakatiko na vafambisi va le tiofisini ti-administrators sweswi loko mo languta tiofisi ti chonile hikuva ku katsakatsiwa swilo administrator i stroke politician se mina ni nga ka ni nga pfumeli na siku na rin'we hileswaku un'wana na un'wana a teki xitulu xa yena ebazini hi ku ri nga ta famba kahle loko se hi languta mintlhontlho hi yi languta hi khe hi tiva ku mani mani i tshame xitulwini xa yena mukhanselara na yena loko a laveka wa kumeka leswin'wana leswi hi khalanga a hi vhetavhetanini a hi phijaphijaneni hi ya mahlweni mi ta vuya kwala ni vulaka kona ku un'wana na un'wana a ngheni ndzeni ka bazi a kota ku vuvabyi lebyi nga kona byi endla ku hi nga swi tivi i lebyi byi phati ya byona i ku va munhu a tshama henhla ka xitulu lexi a nga xi twisisiku na chava ku vula marito lawa munhu va lava ku dyela hi ku loko o nghena un'wana a ku no i te ni dyela yini ni vone ni khe ni dya yini swin'wana wo vona hi mbuyelo i vona hambi hambi hi to vona hi nhloko kumbe makhwiri ku loyi i dya ku hindza mpimo a ni swi tivi sorry loko wu ri ku ku nyadza van'wanyana kambe loko khalanga mo fika mi ya a prison mi kuma munhu a nga nyikiwa life sentence mi ku swi lo yini ke i gweviwile beyond reasonable doubt ve ri dlele munhu se onge na van'watipolitiki van'wani va hina va phika mhaka va yi languteli i nga vula ku ka maviligo a wu swi tivi ku ku mati we hanya kwihi a swona swilo leswi a swi tshamisekanga na switsanana a hi tiveni hileswaku hi va hi nga va hi vambi ngoma mara onge yi chaya yi debyile hileswaku mi fanele mi sungula ka ti-fundamentals ka ti-basics emasungulweni ku okay ona max a hi vambeni ngoma hi lava ku aka tiko leri hi famba hi ya tlhelo rihi that's why se swi vuya laha swi nge a hi veni na national dialogue mina hambi yo va kona liya ya ku proposiwa hi Mbeki a va nga ni vitani a va ni tivi a va ni tekeli nhlokweni national dialogue ya mina i Munghana Lonene utsho yonto memetweni 0860002543 nomoro ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela wena u ri yini ke kwala u nga kona a yini ya kuma mahungu ya misava na Bongi n'wana timaluleke ivi kusuka kwalano a ni kha ni n'wi vutisa loko a hindza hi la Bongi ni ku ayi mi lo xava odoropo yintshwa na ivi ya ku mi fike njhani kwalano ka ku ni xave odoropo yintshwa mi swi vonise ku yini ku leswi i swi twaka hi ku mi ni ri swa khale swa mi swi mbalo mi swi tivela kwihi mina heyi a hi swi tshiki mina a swi tshiki swi tsundzuxa lembe ra kan'we ni nga tshama ni twa un'wana kha ku na yena i ve na xiphiqo xa ku i fike a nghena vhengeleni a xava swimbalo leswo swo rhangisa leswi swa muhlovo wun'we ivi a ya na swo kaya va fika va ku hawu mi ngo vuya na swimbalo sweswi swo fana vanhu va ta ku yini. Se ku sungula ku tengiwa leyo ai va ta ku yini va ma. Kambe hambiswiritano a hi koti n'we mi nga rhumela ti-voice note, hi ta titwa ti-voice note to toleto loko hi vuya mangwini ya misava ya awara ya 1. Mahungu ya misava lawa ya awara ya 1 hi nga tshembisiwa wona, a hi tshembisiwe hi Vongi N'wamun'wanati Maluleke. N'wana ku ni mi byela ku vito ra Xinghezi ra xikolo ra Vongi i mani, ni ta mi byela loko hi vuya emahungwini ya misava ya Vongi. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Bootpet na Vaseni muhumelerisi. Bootpet a ndzi mi yingiserile hi Wavuntlhanu loko mi kayakaya hi ku dyondzisa vayingiseri hi timhaka ta ku vhota. Vayingiseri ha hlonipha mavonelo ya voho, kambe hayi ka leyiwa e-e. Vayingiseri, loko ku ri ku a mfumo lowu nga koho wa ANC wu hi tsona mati, wu hi tsona mapatu, ku khuluwa mapatu loko ku ri na swifo, a hi fambeni hi ya kombisa ku enga ya hina kumbe ku hlundzuka ka hina hi ku kombisa eka ballot paper. Hi ku loko u khondla mavoko hi ti 29 ta May u nga endli nchumu, you are part of the problem. Loko tiko ra heri bola ri hundzuka Zimbabwe, na n'wehe mi hlaya kokwalani, hi ku vote ya n'wehe a yi fanele yi ponise tiko. A khensa Bootpet. Nhlekani na vaxumi Bootpet na muhumelerisi wa n'wina Ncindana. Hi Bootpet hi ngo vula ntsena ku i mhaka yo ka yi nga basangi ku hlaseriwa, ni vona ku kidnapiwa ka vanhu no tekeriwa swa vona, ku hijackiwa hi ndlela yaleyo. Mara ni twa ingaku i swikombiso swa kahle aka mfumo wa hina ku loko vanhu va kha va rila laha handle va fanele va twiwa. He Bootpet, vanhu i ri va kha va rila va kha ku hey, ha hela hi vanhu va le handle, timovha ta yiviwa la, timovha ta huma hi le Mambumbu, va ri le kwini le kona le Ngodwani le kona le Mbuzini le. Mara mfumo wa hina a wu endli nchumu. Mfumo wa hina wu pfule tigede, maniti wu pfule ti-border gate, ha hlaseriwa, timovha ta yiviwa vusiku na nhlikani. Ene a ti yiviwi ti tshama laha to leti yo njhe hi yona leyi nga tekeriwa Mfuzi Ngoveni, timovha leti lavaka ti ya handle. Loko a vo ya va khoma na president siku rin'we kumbe nawu ya tiko va ta hatla va yi cinca hi ku hatlisa. Mfumo wa hina wu tele ngopfu, ku hava tiko leri ri nga lahla ku fana na South Africa. Inkomu. Ahe Bootpet, mhaka ya ti-foreigners la South Africa, it's becoming a big problem, and loko government ya hina ya hatlela ku ta va na problem. Just tolo kunene va ni fayele movha ti-foreigners just because va vona power bank yi ri emovheni. Can you imagine tshoviwa movha just because of power bank? So if government yi nga tlharihi, we're gonna vote them out, and then hi ta kuma ti-leaders leti ti nga ta kota ku ti hi yimela, la un'wana na un'wana a nga ta landzela milawu ya tiko. Munghana, rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Avuxeni bot, avuxeni Botpet, avuxeni Botpet, Botpet. Ey ey ey, matwa leswi va n'wi tekeni Botpet mani mama. Tipolitiki, ti-politician a ta ha rileli ku tirhela tiko, se vo tirhela vo canvassela na ku campaignela ku ri vona va kuma va va na something tafuleni. Botpet, mo ni byela ku ri ni tshama la Germiston la a Primrose, ndhawu yin'wani mani. Botpet, swibamu swi duka vusiku na nhlekani, vanhu va dlayiwa hi Botpet. Loko ma languta i va vanhu va le handle Botpet, va le Lesotho, va na ti-rifle, va na ti-AK47 leti na police station ya Primrose Botpet va nga ha tona. Botpet, ni tsundzuka siku rin'wani va ku va rhumela masocha Botpet, ni vona ku va na timeseji ka ti-group ta ku kombisa ku hey, mindzuku ta ku ri na masocha, a kuma notify sweswo na a Botpet hi karhele hina a ti-politician leswiwa. A mi ri na Balwe Morgan swa N'wadzodzeki, ntirho ni ri kwa Germiston, a hi twini Botpet. Ha Botpet, a ku hava service delivery la, ku hava service delivery. Ma vona la ku yimaka tibazi laha Dzaneni, ku na mati ya ti-toilet lama nuhaku ya pfutaku laha tibazini, laha ku yimaka tibazi la i khale ya ka ya pfuta laha. Masipala wa kwalaha dorobeni a va swi voni na va jikajika kwalaha. Loko mo ti nyika nkarhi mi fika mi famba hi kwalaha, vanhu va le ku xaviseni kwalaha, va endla swilo hinkwaswo kwalaha, va le ku xaviseni, ku busy. Va ya hala na hala, va khandziya wo mati lama va nghenisa tintangu va hindza va ya hala. Ya nuha mati lamaya. A ku hava service delivery at all, ku hava. Yeah, ku hava. A yi khensini sweswi. Eka lava nga yi tivi politiki a hi swi khensini na swona ku a ni a swi tiva ku a hi ka hele. Inkomu. Hey, mhaka leyi ya ka yi nga tivi politiki nga ri yi suse yin'wana vuthu. Kambe hambiswiritano ne ka n'wina ku xikombiso n'wina mi nga fona la a mi vulavula hi timhaka ta ku a Tzaneen ku na mati yo nuha laya a tibazini. A ho swi teka va nga swi vonanga va masipala, mi ringetile ku va fikisela hungu rero. Na hina sweswi hi nge le ku vulavuleni tatana Neville Ndala va ta va kha va hi twa, va ta yi sala ndzhaku mhaka leyi hi ku mindzuku hi ta va vo fonela hi la ku twa ku va tiva yini hi yona, va ndle yini hi yona ku fika sweswi. Hi ta va foyinela mindzuku, hi ta mi nyika nhlamulo ku fana na tin'wani tinhlamulo ni nga mi tela na tona. Se muhumelerisi va ta hi sala ndzhaku la ku ta twa ku endleka yini hi tiphayiphi leti ti nge le ku pfutiseni mati ya swihambukelo a ti le ku khandziyiwa ko tibazi na ku vona le hansi le hi hala ndzhaku ka le mall mos ne. Na ku vona se hi mhaka leyi hi faneleke hi nga ta yi sala ndzhaku. A hi tlheleleni ka muyingiseri loyi. Us or the foreigners in particular. So these people, they have to be documented. So we can able to see a yi sungulangi kahle, a yi sungulangi kahle. Just because A yi sungulangi kahle. Yimani hi ni khomeni muyingiseri wa mina, yimani hi tlhelela ka yona na ta ku hi yingisela kahle hi vurhonwana hi ku i mhaka leyi ya ka yona sweswi hi ku ya bula na Brigadier Hlulani Mashava sweswiwani, kambe a hi yingiseleni kahle. Bootpet, mhaka ya ti-foreigners la South Africa, it's becoming a big problem. And loko government ya hina ya hatlela, ku ta va na problem. Just tolo kunene va ni fayele movha ti-foreigners just because va vona power bank yi ri emovheni. Can you imagine ku tshoviwa movha just because of power bank? So if government yi nga tlharihi, we're gonna vote them out and then hi ta kuma ti-leaders leti ti nga ta kota ku ti hi yimela la un'wana na un'wana a nga ta landzela milawu ya tiko. The illegal foreigners or the foreigners in particular, so these people, they have to be documented so we can able to see ku ri loyi i mani, loyi i mani. Simple, inkomu. Ni lave voice note leyi ku tlhelela ka yona hi swivangelo swo hambanahambana. Xo sungula xivangelo i ku hi fike njhani ka ku i ti-foreigners, swi vula ku va khomiwini vanhu ne. Loko ku ri ku va khomiwini, swi vula ku hi nga vula ku himpela i ti-foreigners. Loko ku ri ku a va na maphepha, himpela hi nga vula ku i ti-illegal foreigners. Loko a mi lo hi byela na sweswo, muyingiseri wa mina, a swi ta swi hi olovela ku hi kota ku vona ku hi yisa ku yini mahlweni hi ndlela yaleyo, hi ku loko va nga khomiwangi ivi mi ku i ti-illegal foreigners, swi hetelela swi nga hi nga swi tivi ku mi fike njhani kwalano. Kambe no pfumela ku kumbexana va khomiwini vanhu lava. Power bank khale na khale swa vuriwa. Na swi tiva ku u nyika xikombiso, muhumelerisi wa mina wa vilela. Muhumelerisi wa mina i fambe na laptop, a fika a yi pfula movha, a yi hoxa, a famba a ya ku xaveni swakudya kun'wana, a nga langutanga ku hambi ku khile, hambi va jemini, va teka laptop. Na sweswi loko a ya le vhengeleni ri va n'wi komba khamera, a vona na loko a fika khiya, a va vona na loko va lava nga sala va ta teka. Kambe khombo ra ku va nga tiveki, ma yi mhaka kona. Se vugevenga lebyi hi nge le ku hluphekeni hi byona tikweni. Se swi vula ku yini? Swi vula ku na hina tanihi vaaki hi fanele hi byala vutihlamuleri bya ku xo sungula hi nga veki swilo leswi. Power bank yi na nkoka, masivo se hi nga veki xilo lexi xi nga ta navetisa kumbe ku koka rinoko munhu loyi a nga hala handle a rivaleni. I xikombelo xexo xi nga hi pfunaka loko mfumo wa ha kayakaya na ku lunghisa timhaka ta tiboda na mindzilikano na ku tsarisa vanhu lava va humaka matikweni ya le handle na yini na yini. A hi ringeteni ku tumbeta, a hi tumbeteni leswi hi vonaka ku swi nga koka rinoko eka makhamba. Kambe mhaka nkulu hi leyi ya va ka hina, va zamazama va vona yini? Leswi hina va maAfrika-Dzonga hi nga swi, hi ku vo tala va vo a hi va kona laha tikweni leri. Loko wo ya kwahala ka verele ka Malamulele va ku tshaku va xiphorisa, i ya kwahala va Giyani va ku tshaku, ka Giyani va nga va vula kwihi, va mencisi hi ko, kwala va Mbebule ve kwihi kahle kahle kwala va ku tshaku. Va vona yini leswi hina hi nga swi voniki? Hi ku i swin'wana swa leswi kumbexana hi fanele na hina hi phaphama tanihi vaaki ku hey veri swi tiveka ku va vona yini leswi hina hi nga swi voniki, va yisa kwihi swicelwa leswi. Vo ta va ta hi tlharihela kwala va suka matikweni va ka vona hina hi kha hi dya rikoko ra xilondza. Hayi ne mi hlamusa timbirhi mi le ku dyeni, sorry, a ni Xitsonga xitani na i ku nyonyola ka yini ku Xitsonga xitani i Xitsonga xi ke loko vanhu va ri ku hluphekeni va dya a hi mina, a hi mina. Ve ri ku na mixer a hi twile nwilo enhlekani. Enhlekani Butpet na vayingiseri va Munghana Lonene FM. Buti wa mina, mi pfukile? Minjhani? Hayi vatomi mani. Mina ni vona onge ti-Butpet mhaka leyi ya ku cela mugodi swi nga ri nawini, government ya hina a yi serious hi timhaka letiwani. Leswi va swi endlaka swa ku va ku va le ku lwisana na vatirhi va le va mugodi swi nga ri nawini, ko va leswa swa ku tumbela hi ribyasi. Why ni vula leswi na? I ku la timayinini loko timayini ti pfariwa va ku a va ha endli profit, a va vuli ku ri a ka ha ri na nchumu. Swi vula ku hi marito man'wanyana loko ku ri ku a va tolovele ku va hamba va kuma 70% profit, vona loko va kuma ma 30% or 40% va pfala kwalano, a va pfali hi mhaka ku a ka ha ri na nchumu. Loko i nge mfumo wa hina a wu ri serious hi ku create mintirho, a wu fanekele wu loko va ku va pfala va teka license vona va operator. Swa tika ku sungula shaft, mara ku maintaina shaft ku ya mahlweni swi olove ngopfu. Loko vanhu lava ri ku celeni lava va le ku swi kumeni swilo leswi a swi fanele swi kumiwa hi mfumo wa hina, swi benefita na vaaki leswaku va kota ku kuma mintirho. Xikombiso xo hanya hi lexiwani, la Anglo American Platinum la Rustenburg, ku ve na ku pfariwa ka migodi yin'wanyana hi Anglo. Loko yi heta ku pfala, then leyiwani va ri i Sibanye Stillwater yi ku no ni xaviseleni yona mugodi yaleyo. Ni vulavula na sweswi ka ha ri ku ceriweni, vanhu va le ku dzulukeni, ku le ku tirhiweni sweswiwani. I ncini lexi xi tsandzaka mfumo wa hina ku wu teketela mugodi leyi, ku tirhiwa, ku create-iwa mintirho leswaku ri hi hunguta unemployment rate? Ma swi vona? Se lexi xi nga kona i ku vanhu lava a va hi teki serious, vo ndla ingaku hae vanhu lavawani va le ku lwisana na timhaka letiwani, kasi no lava va dyaka na vona a va va landzeleli. Ma swi vona? Va landzelela lava mi kumaka ku a va va dyisi, hi leswi swi endlekaka kona kwalaniwani. Loko mo ze mi tiva ku munhu va khomiwile, a swi vula ku ri a va tirhisani na yena. Loko va tirhisana na yena, hayi swilo swi tshamisekile, swi famba swi ya mahlweni. Ma swi vona? Ene mhaka leyi mi nge le ku yi vuleni yi na nkoka ngopfu ku loko ku ve va zamazama va kuma swin'wana ivi va tlhela va kuma na mali ya koho yi kha yi jikajika yi hala na hala, anakeni hikokwalaho ka yini va nga tshikangi ku tirhiwa, ku maintainiwa shaft ku ya sweswi mi vulaka so. Loko ku ve vanhu va ta a va kuma mamiliyoni, hambi vo kuma ma-100 swa antswa. Leswiya ma tiva mali leyi va nga ta yi kuma ku hi profit liya yi nga swi kota ku yi maintaina ti-salary ta vanhu lava nga ta va ku va karhi va tirha na yona, yi ti maintaina hi yoxe shaft ku va yi rhana yi ya mahlweni, ku tlhela ku va na profit leyi nga ta nghena kunene ka wona mfumo hi woxe. Mara ko va ku ri tikhampani leti ti nga kona, whether yi Impala, Anglo, yinini, va lava profit ya le henhla ngopfu. Loko va sungula ku dropa ka profit, mi ta kota ku va hi hunguta vatirhi kumbexani ha pfala ka shaft yaleyo. Se hi leswi swi karhataka ngopfu. Se mara mfumo a wu koti ku wu nghenelela ku no okay mo hi take over hina. A va ringeti ku take over ka tona tinana leto, hi vona ku va nge swi koti na ku va hambi vo teka ti-shaft timbirhi loko va ku ta pfariwa, hi vona ku mara mpelampela va nga ka va nga swi koti ku va va maintaina na ku va va ringeta ku pfulela vanhu ku va kota ku tirha na. Ma swi vona? No. Ne mi twile buti wa mina, ni khense swinene, swinene buti wa mina loko mi kota ku nghena, ha khensa. No sungula ku ri twa rito rero, ha khensa. I Muza 20 la ka N'wamita ka N'wajeni, Rustenburg, ku tirhe nkomu. Nkomu buti wa mina. Zero eight six zero double zero two five four three. Nongonoko i Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. Hi le moyeni na sweswi, a hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi nhleka. Ahe botet. Buti wa mina, minjhani? Pfukile hi ngovo. Hi pfukile, a khensa swinene mi bela riqingho mi rini n'wina? Ya, na mina na ku verini na ku dlamba dlamba ka leya zamazama. Ey bot pet, that's why ni ku exikarhi ku heta ku vulavula miyingiseli wun'wana, ma vona loko hi va na vayingiseli lava vulavulaka va ri na experience naswona na hina swa hi pfuna hina vayingiseri. Na mina na n'wi khensa ku fana na n'wina leswi mi nga n'wi khensa. Hi ku as hi ri tiko ra hina or vurhangeri bya hina byi le ku tsandzekeni swilo swin'wana swa simple. Ende loko ni swi vona bot pet, hi ku ya hi mina ni vona nga ku swi ta teka nkarhi ku va va hisa lava hi hola, because a ni tshembi ku va nga tsandzeka ku stopa va hisa lava loko mfumo wa hina wu ri serious na ku lwa na phela vugevenga leswi va va swi endlaka va hisa lava. Hi ku xo sungula va na layisense ya ku va endla swilo leswiya, and hayi ku a va swi tivi maphorisa he va rina maphorisa lati ku va swi tiva, mara mi ta kuma ku na nkarhi wo karhi va yaku va fika va paka va nyika va suka va famba. Se that's why ni ku botpet byi nga hela njhani vukhamba tikweni ra hina? Ni nga mi kombisa na hi le swipotweni navusiku, loko va ku swipotso xi pfala hi 1 no kombisa, and then mara ku ri na leswi swi pfalaku hi vo ma 4, loko maphorisa ma fika hi 1:30, hi ku va swi tiva swipotso leswiya, va fika va nyikiwa mali va fika va famba, ku sala ku ciniwa ku tlhe ku dlayaniwa kwalaha. Ni ri ya kwini ezeteko botpet? Ey, ya kambe hikokwalaho ka yini xin'wana na xin'wana xi fanele xi kongomisiwa ka maphorisa? N'wina vaaki mi ri yini? A ni ngo xipoto xexo xi le mugangeni wo karhi ka n'wina tanihi vaaki, n'wina mi ri yini tanihi vaaki? Hikokwalaho ka yini mi nga yi xividyini mun'wana a misava ka ku hi xipoto lexiya xa Khalanga xi pfala hi 3 ku ve nawu wu ri xi pfala hi 1? Hikokwalaho ka yini mi nga endli sweswo? Ha na goma hi veka na mi twisisa, but a ni vurhangeri ya ma yi veka mi vulavula ntiyiso, a ni laha hi vonisana mavonelo lama ma nga ta pfuna na vukama, mara swin'wana swa hlupha ka vaakatiko loko va teka very loko va teka. That's why mava va van'wana va bya va kha va nghena ku loko hi gcina hi teka nawu hi veka mavokweni wa hina, ku gcina ku va nkingha, va tlhe va khoma va ku fanele mi vitana maphorisa, kumbe maphorisa ma lama ma taku ma te ma fika ma teka mali, hi ku na a ni tivi va teka hikuva hava or a ni swi tivi ku wa hola munhu luya loko n'hweti yi hela botpet. Loko a complain hi salary, why va nga complain va ngeteriwa? Se ni hela ni nga swi twisisi. Hi ku ya hi mina botpet, mina se ni blame mfumo lowu hi nga ka wona. Hi ku ya hi mina, why na? Ni nga mi kombisa hi swin'wana botpet, ve ri a ni tivi ma swi tiva n'we mi huma pension mi ri na sorry ku va ni mi vutisa leswi oh mo ni ku vaakatiko ve ri munhu pfumeli ku tirha a huma pension, a ni tivi 60 or 65 a swona. So lexi xi ni borhaku mina botpet, ku ya hi mina, why ka ha ri na munhu loyi a vekiwaku munhu loyi u ta lawula maphorisa, mara ka man'wana a ri na vo ma 62 60? Munhu waloye byongo byi karhele botpet, that's why mi kuma ku na tithekinoloji munhu waloye ya tisa yini ku cinca. Ni ze ni twa xivulavuli xin'wana, mara sorry ni ri moya xona a wu etleli hi ku rhula, ve ri mani luwa wa papa lava va nqambi ma va nga lova, ve ri mani a va ri thicara na va rivali botpet, ma ta yi kombisa swin'wana ka TikTok ende swa trenda na sweswi, yi ku loko vo ku tekiwa mabyongo bya vanhu lava nga fa, va teka munhu wa le USA, va teka wa le China, va teka kumbe wa le Swaziland, va teka na wa South Africa, va ku mabyongo lama byi xavisa. A ni nga swi twisisi swi vula hi ndlela rihi, a ku lama man'wani ma nge vi na value, mara ra le South Africa byongo bya ko byi nga durha ngopfu. Ivi loko hi lava ku tiva yini, a ku byi nga durha ngopfu ku va fa byi nga endlangi nchumu. Ni metweni pa. Ma yi tisa botbet, but anyway. Ni metweni. Hayi, swi ta lungha botbet loko i kha hi swi vavisela va kha va hi twa. Ni metweni. 0860 002543. Ku nga ri khale ta ku mahloko ma ta mahungu kusuka kwalano, hi vuya hi bula na Brigadier Mashava. Ku na un'wana cinta a hi president nhleka. Bashon. Aye papa. Hi ku hatlisa, criminality hi vuyona, nature ya yona is very complex, muhaxi, complex in the sense ya ku ri loko hi vulavula hi leswi va ngo i organized or sophisticated crime, mi kuma ku va ku ri na ti-rogue elements exiphoriseni lava va tirhisanaka na vanhu valava. Xikombiso, ku na vanhu lava vo ngo deala hi ku hijacka mimovha kumbe ti-truck kumbe ku yiva mimovha. Mi kuma ku vanhu valava va na ti-rogue element leti va coordinataka na tona andzeni ka le xiphoriseni. That's why va swi endla with impunity, va nga chavi nchumu. Lexi ni xi chavaku muhaxi aka nkarhi lowu taku ku ta va na swilo leswi vuriwaka revolution. I'm not a prophet, mara swi ta endleka leswi, revolution ya ku kumeka vanhu va Afrika-Dzonga va kwatile mhaka ku vahlapfa hi vona eka phesente kumbe ka tiphesente ta le henhla va kumekaka va kha va hi onhela etikweni ra Afrika-Dzonga. Mo ni mi byela ni nga ti pfinyingi ku more than 70% ya ti-serious crime leti khometiwaka Afrika-Dzonga, especially a Gauteng hala ni nga kona, i vanhu va ta hi ku famba lava va hijekaka timovha ta ti-double cab va lava ku ti tsutsumisela ka matiko ma le handle, i vahlapfa va le handle. La ku nga na cash in transit heist, ku va ku ri vaakatiko va le handle vo tala va vona va nga va vo katana na vantsongo lava va va ku va ri la Afrika-Dzonga. So lexi ni swi tivaku i timhaka ta ku loko vahlapfa va ha ti endlela hi ku rhandza tikweni ra Afrika-Dzonga, hi ta tshama hi kha hi rilisa sweswi hi rilisaka swona hi minkarhi hinkwayo. Se lexi ni chuhisaka xin'wana i timhaka ta ku loko vurhangeri lebyi fanelaka ku endla leswaku vahlapfa va suka va tlhelela makaya ma vona, va miyela, va endla ku a va swi voni ku humelela yini, we are going to have a revolution. And ku na party leyi pfumelaka ku vahlapfa un'wana na un'wana a ngo ta hi le Afrika, hi le kaya. So hi languta na yona yaleyo ku ya mahlweni. So ku laveka varhangeri lava nga ta kumeka va swi tiva leswaku loko munhu a nga ri na maphepha a nga fanelangi ku va Afrika-Dzonga, loko a kumeka ku endleka yini hi yena, a tekiwi, a deportiwa, a tlhelela kaya. Swi kona swi tsariwini swi sweswo, mara ku le ku endliweni ka nchumu. Nemetweni khenseri swinene nkarhi wolowo. Na leya ku tlherisiwa, va tlherisiwa makaya, va le ku tlherisiweni, kambe xivutiso ku van'wani va tlhela va vula ntsundzuka wun'wani mina a nga tlhela a swi vula hi ri Giyani, a ku a ni fambile mavhiki mambirhi, a hi swa nan'waka kambe swa khale, ni ta mi byela ku a ku yini ka hi swin'wana. Ni twa sesi Lili ku mahungu ya misava ya awara ya 2 ya ta va yimisekweni. A hi amukeleni sesi Lilian Hlabangwana. Ya sesi Lili, 0860002543. Swi tikomba ka ha na xiphiqonyana laya, kambe ke hi ta vuya hi yisa mahlweni, kambe we ri yini ke? 0860002543. Afrika wa vulavula. Kambe lexi ni xi vonaka, a ni tivi ku siku leri mi nga pfuka va ku president yi yiviwile, a yi dlayiwangi, vo yiva kunene, mi ta hetelela mi ku yini n'wana wa Xikwembu? Phela ku sa siku president yi yiviwa, loko mi la ta vona ku vukhamba byi kula South Africa, yi ta famba hosi fefere. Ni swi vona kahle hi ku loko mo languta ku hava lexi nga xona mi xi vona ku endliwa hi maphorisa kumbe swi endliwa hi masocha, hi sungula hi ku xi languta, hi vhele hi va find guilty same time. Afrika wa vulavula. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi swona Botbed, a swa ni ku kwangula tilo lowuwani ku na lava wu va tirhelaka, ku na lava wu nga va tirheli. Hikwalaho ka ku mi ta ku kwangula tilo, n'wi mi landzelela swa kwangula tilo, ivi lava va rixaka ro karhi karhi va sungula swa vona, ivi va landzelelana, mara mi ri ka kwangula tilo. Hi swona leswi swi ni karhataka, swi nga ni kwati, swi ni kwatisaka ngopfu. Hi landzelela kwangula tilo hi ali Botbed, mara kwangula tilo wu hi tirhela yini? Lavo loko vona lava ka va nga wu landzeleli kwangula tilo, swi vula ku hina hi fanele hi salela ndzhaku, vona va ya mahlweni, mara yi ri ka kwangula tilo. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM, makombandlela. Sweswo mingisero Munghana Lonene FM, nongonoko ya Afrika wa vulavula, 35 timinete ku bela awara ya 13, nongonoko ya Afrika wa vula. A khensa swinene swinene leswi mi hi seketerisaka xiswona, vayingiseri va hina. A khensa swinene, ni vula na wehe kwalano i teka xiboho xa ku ni yingisela kwala movheni yale. Phela ma ndzi tshama ni yi khandziya movha ya muxaka wolowo na eyi eyi ni heyi ni ta yi kuma, kambe teka xiboho xa ku i pfulela i ni twa. Na khensa ni na khensa swinene swinene. A hi yeneni ka mbulavuleri wa maphorisa a Limpopo, Brigadier Hlulani Mashaba. Brigadier, hi bula na vona laha hi timhaka ta ku humelela loku ku twala ku nge ku ri ku endlekeni loko swi ta ka timhaka ta ku lwisana na vaceri va migodi swi nga ri enawini. Va ri ku na operation leyi va yi thyeke Vala Mugodi, loko ni nga hoxisi. A ni ku na va operation Chanela na va yini yini, se ku na operation Vala Mugodi. Hi ta ta twa kahle kahle ku humelela loko ku fike njhani. A hi va amukeleni, Brigadier Nhlekani. Avuxeni Khalanga, xikan'we na vayingiseri va Munghana Lonene. A hi sunguleni kwalano, operation Vala Mugodi, ku endleka yini? Operation Vala Umugodi i operation leyi hi yi tirhisaka ku va hi lwisana na ku ceriwa ka mugodi swi nga ri enawini. I operation leyi hi nga sungula na yona emasiku ya le ndzhakunyana, kambe hi vuyile hi yi intensify kumbe hi vuyile hi tiyisisa kumbe hi endla leswaku yi va na ntshikelelo kumbe yi va na ntikelo kahle kusukela ka va ma-December, laha hi nge le ku tirhisaneni na swin'wana swa swiyenge leswi nga kona swa mfumo ku fana na masocha lama ma nge le ku tirhisaneni na hina, xikan'we na vanhu va ndzawulo ya swicelwa kumbe Department of Minerals and Energy. Loko mi langutisile muhaxi, tolweni kunene hi Musumbhunuku a ku ka ku nyikiwa xiviko xa leswaku Operation Shanela yi tirhisile ku yini kusukisela ku sunguleni loko swi fika ka timhaka ta ku ceriwa ka mugodi na vanhu lava nga khomiwa. Limpopo yi famba mahlweni, swi vula ku nationally ku vile na vanhu va 4774 lava va nga vuya va khomiwa hikuva va tinghenelerisa eka timhaka ta ku cela mugodi swi nga ri enawini. Limpopo hi yona yi nga khoma vanhu va ku tala muhaxi. Hi vuyile hi kota ku khoma vanhu va 1230, hi landzeriwa hi xifundza xa Free State lexi xi nga khoma 1092, ivi ku ta Gauteng ka number 3 yi nga khoma vanhu va 679. Mara ni ngo ni nga vuli ti-province hinkwato, no lava ku kombisa ku maphorisa ya hina xifundza xa le Limpopo mi le ku tirheni swinene. Ku le ku tirheni, ku na ntirho lowukulukumba wu nge le ku endliweni. Loko se hi kotile ku va hi tirhisana xikan'we na masocha endzhaku loko presidente wa hina a hi nyiketile masocha ku va ya hi pfuneta ku hi lwisana na timhaka letiwani. Ku ya mahlweni ni nga kombisa ku, swifundza swa hina. Kumbe mi nga se ya mahlweni, ni lava ku ni hundza hi laha, hi ku hi laha se ni lava kona ku khoma loko a ku ri kwihi nako a mi khoma vanhu va vahi, hi ku ku na ku hehla ka ku onge ti vanhu lava va rhangaka mahlweni ka timhaka leti ta ku ceriwa mugodi swi nga ri nawini i vahlampfa. Kambe sweswo hinkwaswo loko se hi vuya ni khomeleni tani i Brigadier Hlulani Mashava lava hi bulaka na vona kusuka ka xiphorisa eka ndzawulo ya maphorisa a Limpopo. Kambe hi yisa mahlweni endzhaku ka loko hi kandziyela. La a hi sukeli mhaka nje, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. A hi languteni, Brigadier, ni khensile swinene loko mi kota ku ni khomela riqingho rorolero. Hi ya mahlweni, i Brigadier Hlulani Mashava lava hi bulaka na vona kusuka ka xiphorisa ka ndzawulo ya maphorisa a Limpopo. Sweswiwani hi yisa mahlweni timhaka ta ku humelela loku ku kombekaka loko swi ta ka timhaka ta ku khomiwa ka vanhu lava va celaku migodi swi nga ri enawini. Mi nga nyika xifaniso xa vanhu lava mi va khoma, Brigadier, na ku khumbeka ngopfu matlhelo wahi? Ni twe murhangeri wa n'wina kha kumba ku ongeti Mupani, Swikhukhune ku na xiphiqo la. Hi nga tiyisisa leswaku tindhawu ta le va Mopani na le va Sekhukhune i tindhawu leti ti nga na timhaka ta ku ceriwa mugodi swi Beke, va Driekop, va Burgersfort, va Gravelo, ta ka Malamulele na tindhawu ta le Giyani na le Valulekani, le loko mi ta mi ya va Phalaborwa, tindhawu leti nkarhi wun'wani mi kumaka leswaku vanhu va tinghenelerisa eka timhaka ta mugodi swi nga ri enawini. Kambe hi nga kombisa ku na xivutiso xin'wana mi nga xi vutisa hi nge se ya mavhengeleni, muhaxi, mi lava ku vutisa ku na ku pumba kumbe ku na ku hleketelela leswaku vahlapfa hi vona va tinghenelerisaka eka timhaka letiwani. Hi nga tiyisisa tanihi maphorisa leswaku hakunene vahlampfa va teka nhlayo loko swi ta ka timhaka ta vanhu lava va tinghenelerisaka kumbe vahleketeleriwa lava va tinghenelerisaka eka timhaka ta ku ceriwa ka mugodi. So matiko lama nkarhi wun'wani ma hi nyikaka xiphiqo, hi nga ri ku promoteni xihlawulambala muhaxi, vaakatiko kumbe vahlapfa lava tavaka va suka va Zimbabwe na le va Mozambique na va Lesotho, hi vona va talaka ku va va khoma nomboro ka ku va va tele eka tindhawu letiya. Kambe na hambi va ri kona vanhu va ka hina, vanhu va tiko ra Afrika-Dzonga na vona va kona, kambe nhlayo ya vona yi le hansi. Lava va vo tala va tinghenelerisaka hi va lava ni nga va hlamusela muhaxi. Ni nga tlhela hi vula nakambe ku eka ti-operation letiwani kumbe ka mapfhumba lawa ya ku lwisana na mugodi swi nga ri enawini, hi vuyile hi kota na ku va hi kuma swibalesa leswi tirhisiwaka tindhawini letiya. Ma swi tiva ku hi minkarhi yo tala vanhu lava tinghenelerisaka ka tindhawu letiya va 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 ri na swibalesa swa ku va va tisirhelela kwele ndzeni, hi ku minkarhi yin'wani na vona hi xi vona va lwa va tlhela va dlayana muhaxi. So hi swi kotile ku va hi teka swibalesa swo hlaya Xikan'we na maculu na swin'wana leswi va swi tirhisaka kumbe switlhavatlhavani leswi va swi tirhisaka ku nkarhi wun'wani va lwa hi swona. Nakambe hi vuyile hi kota ku teka na titiraka kumbe titiraka leti va ti tirhisaka kona leti tipper trucks na ti-excavation na swilo swo tala leswi va va ka va swi tirhisa, xikan'we na ti-stockpile ta swicelwa leti va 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 ri na tona. So swi tele swilo swi nga endleka a Limpopo ntsena muhaxi. Loko ho la ku langutisa hi ku langutisa hi value kumbe hi ntsengo wa leswi hi nga va ku hi swi endlile, swa tlula kwalomuya ka va 30 million hi ku langutisa. Ni hleketa ku ka mavhiki mambirhi lama nga hundza mi nga mi voni xitatimende lexi hi nga xi kombisa, ku na laha hi nga vuya hi teka ti-tipper trucks ta ku tlula 18 muhaxi, 18 wa tona hi nkarhi wu ri wun'we. So mi ta tsundzuka leswaku tipper truck yin'we yi endla mali muni. So ku na swo tala leswi hi nge le ku swi endleni. Nakambe loko swi ta ka mali leyi ya ku cincana ya le mavokweni, mali leyi yi va ku yi ri kona kumbe hi nga yi vulaka mali ya cash leyi yi nga vuya yi kumeka tindhawini letiya ta le mugodini hi ku angarhela a xifundzheni xa hina, ku na mali ya ku tlula mamiliyoni ya 4 lama nkarhi wun'wani hi nga vuya hi yi hlengeleta, hikuva timali hi kha hi ti teka ti kha ti suka ka swona leswiya swa timhaka ta ku ceriwa ka mugodi. So ha tinyungubyisa tanihi xifundza xa Limpopo ku ri swi kona switsanana leswi hi nge le ku swi endleni. A hi vuli leswaku hi fikile, kambe ha swi vona leswaku hakunene laha hi yaka kona ka vonakala loko hi langutisa na swifundza leswin'wana, hi kota ku va hi kha hi tirha hi ya mahlweni muhaxi. Kambe loko ni ve a ni tivi hambi ta ku i badi kumbe ta ku i lucky, a ni kha ni chayela kwala ka gondzo ra N1 siku rin'wana kwala loko ko kha ku nghenisiwa tilori ti ya hala matlhelo ya Gateway hala ti tele ti ka ti heleketiwa na hi timovha to suka Hazyview na yini yini. Kambe ni ti vutisa ku vanhu lavawani hi ri vo zamazama, mara va ze va va na switirhisiwa leswi swikulu swo tani swo durha timiliyoni nje, swi vula ku na mali lava. Ya, ku na mali yikulukumba, hikokwalaho ni vula ku ka mali leyi nkarhi wun'wani hina hi nga vuya hi yi kuma ku ri mali ya maphepha leyi khomekaka, ya tlula kwala ka va mamiliyoni ya 4 million. So mi ta swi vona ku na mali yo tala leyi loko mo ya kun'wana mi fika mi nghena kona mi kuma leswaku vanhu va kambile leyi va khempile, va na swakudya, hi leswi hi le kaya vanhu va tshamile va le ku tirheni le, van'wani va swi kota ku nghena mugodini va vuya va teka na vhiki kumbe mambirhi va ri kwele ndzeni. So swa tika swinene leswi va tinghenelerisaka ka swona, kambe hi le ku tirheni swinene ku hi kha hi tirhisana na tindzawulo leti ni nga ti vula xikan'we na masocha ku va hi endla leswaku mhaka leyiwani yi kota ku va yi ya hansi, hikuva ha swi tiva ku hi yin'wani ya timhaka leti ti endlaka ku nkarhi wun'wani vugevenga bya hina byi ya henhla. Vanhu lavawani hi minkarhi yin'wani hikuva va ri na swibalesa, loko va huma va ya lomu handle nkarhi wun'wani hikuva van'wani va kha va famba hi milenge, a va lolohi ku nkarhi wun'wani loko vo ku kuma u ri na khombo kumbe u ri na badi, va fika va ku tekela na swa wena kwala ndleleni. Nkarhi wun'wani van'wani lava fambaka hi swipandzamananga swa vona mi kuma leswaku va fika va tlhakisiwa hi vanhu lava, va tekeriwa swa vona. So ku na timhangu to tala xikan'we na ku tshoviwa ka mindyangu, mindyangu leyi nge le kusuhani va swi kota ku va nghenela na mindyangu leyi nge le kusuhani nkarhi wun'wani va tshova. So loko ko va ku na vanhu va lava ku va kusuhani ku va ku nga hlayisekanga ngopfu muhaxi. So hikokwalaho hi le ku tirheni hi matimba leswaku timhaka ta ku ceriwa ka mugodi ti ya ehansi muhaxi. Hi laha ni mi navelaka kona brigadier. Mina vuphorisa ni byi naveli, kambe ni byi navela kwalomuya ka loko se byi fika la byi kumaka ku ri na mali, ivi loko se mi ya yi hlamusela mi ku ha a ku ri kona kwalomuya ka va 4 million. Hi ku loko mi ku kwalomuya swi vula ku ha kumbexani hi nga va tixokolelenyana ntlhanu wa makume veka xikhwameni. Mi ta swi tiva ku timhaka ta mali hi fanele hi nyika ntsengo wa estimate, hi ku muhaxi nkarhi wun'wani loko mo fika mi vula mi ku i 4 million yi te tani, vanhu va ta lava ku yi vonisa swona. Nkarhi wun'wani swa endleka mi kuma ku na loko mi ta ka timhaka ta tinhlayo kumbe ka metse, a ka metse loko mi kha mi endla ku na leswi vo ngo i round of figure. Se loko nkarhi wun'wani mali yo va yi ri ka va 378 hi ku nyika example, ma swi kota ku mi yi rounda off to 400. Se loko yi ri ka va 323.15 va nga yi rounda off to 300 kwala. Nkarhi wun'wani loko yi ri ka va ma 341 as an example, va swi kota ku va fika va ku a yi ri kwalomuya ka va ma 340 or 350. Se leswaku va ku rounda leswiya ku endlela ku hi kota ku hi va ka xiyimo xa kahle muhaxi. Mara mali hinkwayo leyi kumekaka ku na muxaka wo karhi lowu hi wu tirhisaka Ku endlela leswaku swilo leswiya swi tsariwa hansi kumbe swi rhikhodiwa. So a ku na mali leyi nga helelaka xikhwameni xa munhu. Loko ko kumeka munhu nkarhi wun'wani a fikile a hlangana na mali ivi a teka a chela xikhwameni, ivi mi kuma leswaku endzhaku ka nkarhi swa ya swi ya paluxiwa kumbe swa ya swi ya humesiwa ku mali leyi a nga yi kuma yi nga va yi ri mali muni. Vanhu valava va talaka va yisiwa eka huvo ya ku tshinya, va vuya va xupuriwa hi ndlela yo yaleyo. Se a swi laveki muhaxi, vanhu va fanele va va na ku va va tirha hi ku tshembeka eka ntirho wa vona. Ha no va na va ha nkarhi ebrigadier, a hi ta ya mahlweni hi mhaka yaleyo, hi ku ni tshame ni twa un'wana wa phorisa ku ku haxi xo tika ku fana na ku hlayisa vumbhoni byo fana na ku khoma munhu a ri na mbangi, hi ku a yi hlayisekangi na kwele ya ku ya yi tumbeta kona, kambe hayi swa njhe. Hi ta yi languta siku rin'wana muhaxi, a ku na problem na yo yaleyo. Hi ta yi langutisa siku rin'wana hi kota ku hi andlala kahle, hi vula ku nga va ku endleka na yini, na ku ri ku nga va ku ri na switandzhaku swa njhani loko vanhu vo tikuma va nga swi hlayisangi swilo swo fana na sweswo muhaxi. Khenseli brigadier, hlayisekani ku dya ku engeta. Hi swona, Khenseli Khalanga xikan'we na vayingiseri va Munghana Lonene. Inkomu. I brigadier Hlulani Mashava lava hi bula na vona, va ka va hi nyika xifaniso xa ku humelela na ku ke ku humelela ka voho tanihi hi xiphorisa loko va kha va lwisana na ku ceriwa ka migodi swi nga ri enawini. Ku na yin'wana mhaka la va ri va zamazama loko swi fikile mugangeni, n'wina va mahlalela a ma ha kumi nchumu, va mahlalela swi vheta swi va swi tsandzile leswaku no mi languta va ha mi languti. Ni vula lava va fanele va mi languta, a ni tivi swi na ntiyiso ku fika kwihi, kambe ta ri teka riqingho rero ka 0860 00 2543 endzhaku ka leswi. Na. Hi laha hi nga kona miyingiseri wa Munghana Lona FM. Eyi, yane mi ni tsandzile n'wina vayingiseri wa mina. I xitichi lexi xi yingiseriwaka ku tlula ka 1.5 wa mamiliyoni, xi le ka top 10 ka xiyimo xa vunhungu ka switichi leswi yingiseriwaka ka xin'wana na xin'wana xitichi lexi xi hleketaka Afrika-Dzonga hi ku katsana. Kambe lexi xi endlaka ku ni ku mi ni tsandzile i ku muyingiseri wun'wana i ri ka mina, i ri Khalanga, hi kombela mi hi vutisela ku i mani a nga dya mali ya xixika, hi ku sweswi i May kambe ku hava xirhami. Hawu, ho ma xi lava xirhami lexi. Ai alright, a hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi nhleka. Aye, Khalanga. Aye papa. Mati wa ku na nkingha nyana but mahala ka hina, no ka ni nga tivi na airtime leyi ni nga na yona ku nga hetelela ya qhika ku ya mahlweni. Va zamazama va hlupha mani, va hala ka hina a hi mugodi hi xitalo lava chelachela kona, no mani ri ka xihlakati, mara va endla hala ka vasilwana. Se vanhu lavawani va chelachela more especially ku na lava tihomu va nga na tikamba halawani, va nghena laha masin'wini ma vo va chelachela, va endla last a va hlupha na hala ka va Leon Tom. Vanhu lavawani va cela magodi mo tala, tihomu ta wela ti tshoveka, nkarhi wun'wani na vini va tihomu a va ha swi koti ku ya la tihomu ta vona ti nga kona. Ya ka tika. Un'wana miyingiseri loyi 0860 002543, nhlekani. Nhlekani baba. Papa mina. Ni pfukile. Hi pfukile hi ngo vona. Ni kombela ka ni nga ti vuli vito, mara va ni tiva hambi ni nga tivulangi vito vo tala. Ku ze hi fika ka xiyimo lexi vulaka xa mahlampfa kumbe vanhu va ku huma handle kumbe ti-foreigners, le ndzhaku le ku ve na ntwanano na lava va nga twana na vona hikwalaho ka party leyi nga va kona. Party leyi nga va kona kumbe leyi nga kona yi yimela voho vanhu va lava ya va hlampfa, hi ku yi vitaniwa ku yini nawu ya va katsa phela, hi ku va humaka a Zimbabwe i maAfrika, va humaka etikweni i maAfrika. Se yi n'wi byeli munhu ku wena famba ka n'wina, famba ka n'wina, va ta ku byela i xenophobia. So ku kota swo swi nga vula n'wana muyingiseri leswi nga vula hi Madiba, a ku loko hi ta va hi hume ka mfumo wa xihlawuhlawu va fambisi kahle va fambisaka, cincani mfumo wolowo mi teka wun'wanyana mfumo, i ku kuma lava nga ta kota ku hi sirhelela hina vaakatiko va Afrika-Dzonga aka vanhu va Afrika lava taku laha. I xikongomelo xa ku na hina we are also African. Ni hlamala sweswo ku leswi hinkwerhu hi nga maAfrika, hikokwalaho ka yini ku fanele ku va na un'wana a sirheleliwaku ka un'wana? A hi van'wa kasi. Ya, that's why ku na part. Mara n'wina mi nge yi Nigeria, n'wina can you go to Nigeria? Mi nga phepha. Mi nga swi kota ku ya a China n'we sweswi. Mi nga ya India n'we. Can get too easy va rapa van'we mara da vona va la va na wona maphepha na sweswi va ri khomiwe vanhu swi nga endleka va tlhela va tshikiwa va tlhela va tlhelela. Mhaka ya zamazama vanhu lava vo ta njhenjhe va nghene ti-border gate na swibamu leswi na swibamu swin'wana swi ri leswintshwa na ti-AK-47 va nghene kwale ti-border gate va la ta tirha la va rhuma hi matiko ya vona mara hina hi mhaka ya ku hi hava vusirheleli bya enough aka vona hi tikuma hina se hi rhombela hi mhaka ya ku hi nge vuli nchumu aka vona. Ku na lava va yimelelaka matiko ya vona handle ya va yimelela na kwala ka hina ku na va yimelelaka loko u vulavula ku i xenophobia. Ni mi byela ku hina la ka tiko hina a va ha talanga lava nga na mabindzu kumbe tindhawu ta ku tshama vona mara hi ku loko hi ngo lo tisa swinene ngopfu hi va xilo xin'we hi ku ba xihambano hi nge swi koti hi nge va koti vanhu lava. So swi laviwa xihambano a ku vhoteni leyi mara ku vanhu a va tivi tipolitiki, they don't know politics. Vo twa i nga ri voho loko va ku vhoteni ku fanele ku a vhotela Chiefs na Pirates va Black Label yi fanele yi nghena. A va tivi ku your vote is your future and your future is in your hands. Vo rhandza swa ku vo landzelela vo loko munhu a huma ka EFF a pfula party ya n'wana va ta landzelela n'wana a huma ku va ta landzelela a nga swi twisisi na ku ndleka yini we must understand ku ndleka yini ka swilo leswi hi lava yini ka tiko ra hina hi kuma lava ta nyika leswi hi lavaka swona. If you are talking about ku hi lava tiko ri yima so hi kuma lava nga ta ku sirhelela but sweswiwani hi le ka yini yi va na ndzhaku hi le ka va ri le ka byandla loko va fa mafurha. Nemetweni. Nge ku byeli munhu a ku ni yi ta ku byela ku I'm also an African. Nemetweni. Nkhensile. Khensile papa. Hey ah no ni me ni pandzisini nhloko ya ni pandzini tatana Neville Ndlala sweswi hi nga vona haveri ve le ka yona mhaka leya se muhumelerisi va ta va sala ndzhaku. A mina ni tsakisa hi sweswi swa ku muhumelerisi wa mehe hi swo sala ndzhaku a sala ndzhaku va vulavula mintiyiso va ku swi chele va ku yini kambe hi kha hi kota ku va hi kuma vanhu lava nga ta kota ku va va mi tisela vuxokoxoko kwala hi kota ku va hi bula hi dyondzisana hi lemukisana kambe masiku hinkwawo na namuntlha na sweswi hinkwaswo leswi mi nga swi twa ka nongonoko lowu a swi fambisa leswi. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM makombandlela. Nongonoko lowu a humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa ni khalanga Pat Mathebula. A hi hlangana na nongonoko lowu nakambe munduku. Handle ka sweswo nongonoko dzumba na mina wa landzela ndzhaku ka mahungu ya misava na sesi Lilian Hlavangwani va na siku lerinenane tata. Afrika wa vulavula. Kambe lexi ni xi vonaka a ni.